Бүгүн сэтинньи 25-с күнэ эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһаарыта студияҕа Людмила Соловьева үтүө киһэнин. Бүгүн республика президенэ Егор Борисов Нам улууһугар үлэлээтэ. Манна улуус бары нэһилиэгин баһылыктарын кытта тыа сирин дьонун-сэргэтин олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын тула ирэ-хоро кэпсэттэ. Көрсүһүүгэ сүрүн болҕомтону тыа сиригэр олох таһымын үрдэтэр хайысхалары тобулууга уурдулар. Маны сэргэ нэһилиэктэр баһылыктара сытыытык турар кыһалҕаны үллэһиннилэр. Чуолаан Бартыһаан нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Алексей Зырянов бүттүүн нэһилиэк оҕолоро олохтоох оскуола саахалланар туруктааҕынан алта сиринэн үөрэнэргэ күһэллэрин ыйда. Сырыы кэмигэр Егор Борисов оскуолалары, уһуйааннары, социальнай объектары тутууну республика правительствота салгыы ыытыаҕа, оттон бөһүөлэктэр тас көстүүлэрин тупсарыыга, дьиэлэри толору хааччыллыылаах оҥорууга бу хайысхаларга олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн тэринэн үлэлиэхтээхтэр диэн эттэ. Бүгүн правительство уочараттаах мунньаҕар 27 боппуруоһу көрдүлэр. Ол иһигэр социальнай эйгэҕэ сыһыаннаах үс сокуон барылын, итиэннэ икки правительство уурааҕын дьүүллэстилэр. Тустаах боппуруостарга сүрүн иһитиннэриини үлэ уонна социальнай сайдыы министрэ Николай Дегтярев оҥордо. Министр республикаҕа потребительскай корзина туһунан сокуон барыла ахсынньы саҥата Ил Түмэн уочараттаах пленарнай мунньаҕар бигэргэтиллэн, 10 күн иһинэн күүһүгэр киириэҕэ. Маны таһынан үс өрүттээх хамыыһыйаҕа көрүллүөҕэ диэн эттэ. Министр 2014 сылга пенсияҕа социальнай төлөбүрү олохтуур инниттэн пенсионер тиийинэн олорор үбүн-харчытын кээмэйин бигэргэтэр туһунан сокуоҥҥа этиллэринэн, хотугу улуустарга эбии төлөбүр 12 132 солкуобайга, киин улуустарга 9 004 мөһөөх 4,1 солкуобайга тэҥнэһэр. Бу сыалга бюджеттэн 1 миллиард 200 миллион солкуобай көрүллэр. Мантан 75 бырыһыана федеральнай бюджеттэн компенсацияланыаҕа. Российская Федерация былырыын сокуоҥҥа олордун киирбитэ продовольственнай минимумааҕы туһунан, онно сөп түбэһиннэрэн оҥоһулунна. Урука түөр холобура биһиги бу продукталары продуктаны непродовольственный товар диэн олото туттар тэриллэри уонна оҥоһуллар өҥөлөрү барытын натуральная величинатынан хонно статистика контроллуур этэ. Онно ону сыанатын барытын таһааран биһи ону холбоон ааҕар этибит. Билигин буоллаҕына арый уларыйда. Саҥа сокуон ирдэбилинэн билигин бу продуктары сыаната биллэр, быһарыллар. Онтон буоллаҕына ити непродовольственный товар уонна өҥөлөр онно бырыһыанынан көрүллэллэр. Онон холобура правительство бүгүн көрөн баран итини маннык диэн быһаарда. Ити непродовольственный товар бу көрүллүбүт сумматтан 5 бырыһыанын, онтон өҥөлөрү 60 бырыһыаҥҥа диэн. Бүгүн Биир ньыгыл Россия партия регионнааҕы общественнай приемнайыгар Госдума депутата Михаил Николаев тус приемун ыытта. Көрсүһүүгэ тэрилтэлэр салайааччылара, үлэһиттэрэ кэлэн туһааннаах боппуруостарын биэрдилэр. Ол курдук Пушкин аатынан нуучча театрын директора Александр Лобанов улаатан эрэр оҕолору иитиигэ туһуламмыт театральнай студия арыллыытын бырайыагын өйүүрүгэр, онтон Национальнай библиотека салайааччыта Валентина Самсонова 79 кварталга библиотека тутуутугар үп-харчы көстүүтүгэр көмөлөһөргө этии киллэрдилэр. Бу күннэргэ библиотекаҕа миэстэ суох буолан, фонда хас да сиринэн тарҕатыллан турар. Маны сэргэ Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх оскуолатын үс көлүөнэ учууталлара быыстапкалыыр кииннээх оҕо технопааркатын арыйыыга, бэйэҥ кыраайгын бил бырайыагы олоххо киллэриигэ уонна оскуола медиа киинэ диэн телерадио студиялаах киинэ арыйыыга көмө көрдөөтүлэр. Информационнай технологиялар сайдыыларын ассоциацията Саха сиригэр хайысхалаах үлэ ыытылларын эттилэр. 2015 сылга Уһук Илиҥҥи региоҥҥа маҥнайгы IT-парк тэриллиэҕэ. Бу күннэргэ Амма улууһун Сэргэ Бэс бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Константин Фомин саҥа хотону туттан үлэҕэ киллэрдэ. Тутууну Константин Матвеевич тус бэйэтин бырайыагынан табыгастаах, сылаас уонна бары өттүнэн ирдэбилгэ эппиэттиир гына оҥорбут. Салгыы кэлэр сюжекка. Константин Матвеевич бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбитэ 23 сылыгар барда. Ол тухары сүөһүтүн, сибинньэтин ахсаанын эбэн, сүөһүттэн ылар бородууксуйаны үрдэтиигэ сыратын-сылбатын биэрэн кэллэ. Былырыын саҥа хотон тутуутугар диэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин граныгар тиксибитэ саҥа тутууну ыытарыгар улахан тирэх буолла. Развитие семейной молочной фермы диэн грант ылбытым 3 миллион сүүстээх, онно 7 миллион кредит ылбытым уонна 5 миллион кэриҥэ бэйэм үлэбинэн материалбынан эбии хайааммын ити 15 миллион суммалаах бу хотон оҥорон. Хотон бырайыагын Фоминнар дьиэ кэргэнинэн бэйэлэрэ оҥорбуттар. Онон төһө кыалларынан табыгастаах буоларын ситиспиттэр. Инфракрасный ититэр тэриллэри туруорбуттар, уотун ороскуота эмиэ кыра буолуохтаах. Урукку хотоннорго улахан киһи хара күүһүнэн үлэлиир. Манна улахан чэпчэтиитэ диэн саҕан таһарааһына автоматизированный тысыан турар. Ынах буоллаана таһаадьа тахпат буолар. Автоматическай поилкалаах. Хотон пожарный өтүнэн барытынан эппиэттиир автоматическай отвязкалаах ынахтары в случае пожара ол өтүнэн барытынан эппиэттиир. Биллэн туран, бааһынай улахан ороскуокка баран туран саҥа тутуутун олоххо киллэрэр. Онуоха туох көмө баар буолуон сөбүй? Бэйэрин күүстэрин туттан киирбит дьоҥҥо эмиэ субсидия биэрэбит, возмещение ороскуотун арааһын, кредит ылан дуу, бэйэрин үптэринэн дуу туттан бараннар эмиэ онно эмиэ кинилэр субсидия тиксэр кыахтаахтар. Инникитин бааһына хаһаайыстыба баһылыга уолаттарын түмэн, ким үүтү, ким эти оҥорууга, ким аһылыгынан хааччыйыыга үлэлиир бигэ санаалаахтар. Константин Матвеевич үөрүүтүн үллэстэ биир дойдулаахтара, Бүлүүттэн, Чурапчыттан, Тааттаттан, Намтан биир идэлээхтэрэ кэллилэр. Түмсүү малааһынынан эрэ муҥурдаммата. Бааһынай хамсааһыны салгыы хайдах сайдар кэскиллээҕин ырытыһар төгүрүк остуол тэрилиннэ, үгүс санаа этилиннэ, этии киирдэ. Саргылаана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүн Уһук Илиҥҥи регион Благовещенскайдааҕы таможнята Дьокуускайдааҕы салалтаны кытта пресс-конференция тэрийэн ыытта. Бу көрсүһүү сонуну тарҕатар, сырдатар тэрилтэлэри кытта хардарыта сыһыаны олохтуур сыалтан тэрилиннэ. Манна Благовещенскайдааҕы таможня быйылгы сыллааҕы ыытар үлэтэ сырдатылынна. Кэнники бириэмэҕэ кырыныысса таһыгар дьон-сэргэ кэлиитэ-барыыта элбээн, көтөр аалынан таһаҕаһы аһардыыга Сокуону кэһии үгүстүк тахсар буолбут. Манан сибээстээн, билигин бу хайысхаҕа кыраныысса нөҥүө табаары тиэйиини хонтуруоллуур үлэ күүскэ барар. Итиэннэ аҥардас дьон таможня быраабылатын билбэтиттэн сыыһа-халты туттан административнай эппиэтинэскэ тардыллаллар. Билигин тустаах уорган үлэһиттэрэ дьоҥҥо сэрэтэр итиэннэ сырдатар үлэлэри ыыталлар. Бүгүн Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр 25 ыал киин ититэр ситимҥэ холбонно. Үөрүүлээх түгэҥҥэ биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская сырытта. Арыылаах дьонугар улахан үөрүү кэллэ. Тыа сирин кэлимник сайыннарыы тыына манна илэ илгийдэ. Улуус уһуга буолан олорор бөһүөлэк 25 сылын диэтэ квартальнай котельнай сылытар ситимигэр холбонно. Тыа сиригэр бачча элбэх ыал биир кэмҥэ уунан ититэр систиэмэҕэ холбонуута билиҥҥитэ ханна даҕаны суох көстүү буолар. Маннык дьоһуннаах үлэни кыайа туппут баһылык Николай Сырмятников үөрүү сэдэлээх. Салайар нэһилиэгин дьонун дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах бары докумуоннарын бэрт эрдэттэн бэлэмнэппит. Сөҕүөх иһин, сылытыыга холбонор ыаллартан биир да киһи ханна да сүүрбэтэх. Баһылык дьонун докумуонун үрүксээк муҥунан бэйэтэ сүгэн Дьокуускайга киллэрэн, биир күдьүс оҥотторон кэбиспит. Эбиитин ититэр систиэмэҕэ туттуллар бары матырыйаалы биирдэ тиэйэн аҕалтарбыт. Баһылык дьонугар-сэргэтигэр аҕалыы сыһыана итинник эбит. Быр-бааччы олохтонон, нэһилиэк бу саамай кырдьаҕас ыаллара үөрүүлэриттэн хамсанардыын бэл түргээтээбит курдуктар. Бэйэ ыал буолпут биэһэн алта сыл буолла. Сүөһэ көрөн-истэн, киирэн таххан, оһох оттоон. Быйыл дьэ биһи үйэбитэ маннык үчүгэй олоххо олорботох дьон үөрүү бөҕө. Улуус баһылыга Андрей Ноговицын сатабыллаах дьаһабылын үтүө түмүгэ бу күн эмиэ көһүннэ. Социальнай көмүскэллээх буолуу министиэристибэтиттэн ититиини киллэриигэ көрүстүбүт бары ороскуоттарын сабар көмө харчы сертификата хас биирдии ыалга туттарылынна. Үчүгэйэ диэн, бу көмө харчы дьон тус бэйэлэрин счеттыгар хайы-үйэҕэ көһөрүллүбүт, дьон ону күн бүгүн да устан ылан туһанар кыахтаммыттар. Министр Николай Дегтярев тыа сирин кэскилин көрөн үлэлиир тобуллаҕас салайааччы эбит диэн үгүстэр үөрдүлэр. Сүүс түүрбэ тыһыынчаны босхолор диэн туохтан наһаа үчүгэй буолар эбит, үөрдүбүт, көттүбүт аҕай. Биһи кырдьаҕас дьоннор ийэбит сааспыт тоҕору үлэлээбит, хамнаабыт дьоммутун дьоннор бу салайар оройуоммут салалтата, нэһилиэкпит салалтата, республикабыт салалтата умнубат эбит диэн үрдээҕин үөрдүбүт, көттүбүт, астынныбыт. Бу күнү наһаа үөрүүлээх буолла, биһиэхэ биһи сертификат туттубут. Олох соһуччу үөрүү диэн курдук. Сварщиктар Семен Платонов, Василий Сырмятников бэрт чэпчэки сыанаҕа ититиини киллэрбиттэр. Бу мин дьонум, мин дойдум туһа диэн сырдык санаанан салайтарар бу маннык дьоҥҥо тыа сирэ дьиҥ чахчы тутуллан турар. Мин бэйэм холбонуохтаахпын да бэслиэнэ холбонуом принципиально диэн булаа дии. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Тулагыга көҥүл тустууга Россия чемпиона биллэр спортсмен уонна тренер Валерий Керемясов бирииһигэр сэттис төгүлүн оҕолорго республикатааҕы турнир ыытылынна. Көбүөргэ Нам, Хаҥалас, Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас барыта 11 хамаандаттан 200-тэн тахса эдэр тустуук таҕыста. Спортсменнар уопсайа 12 ыйааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Кыайыыга дьулуурун иһин 38 киилэҕэ дылы ыйааһыҥҥа Миша Сергеев бастыҥ техникалаах бөҕөһүнэн түөрдэн алта киилэҕэ Гоша Жирков ааттаннылар. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатынан Иннокентий Кочкин үлэлээтэ. Олимпийский чемпион, чемпион мира, чемпион республики. Улахан тустуук буолуохпун баҕарабын. Бу турнирга бастакы кыттыбыттартан бүгүн күҥҥэ республика Россия таһымыгар туста сылдьар Росазиаттан саҕалаан бу бүгүн буквально бэҕэһээ оҕолорго Россия чемпиона буолбут Ваня Конишевка тиийэ. Бүгүн республика үрдүнэн Олоҥхо күнэ бэлиэтэнэр. Саха норуота үйэлэртэн илдьэ кэлбит күндү баайа Улуу Олоҥхо өссө 2005 сыллаахха ЮНЕСКО быһаарыытынан киһи аймах чыпчаал айымньытынан ааттанан 10 сыллаах улахан программа ылыллыбыта. Екатерина Мосова кэпсиир. Аныгы техника кыаҕынан ийэ олоҥхоһуттарбыт чөллөркөй чуор куоластара эт кулгаахпытыгар кутуллар. Лентаҕа уонна кассетаҕа уһуллан хаалбыт олоҥхолору дискаҕа түһэрии Тыл институтун уонна культура министерствотын кыттыгас проега. Маныаха сылтан ордук сыралаах үлэ түмүгэр 87 магнитнай лиэнтэҕэ итиэннэ 101 аудиокассетаҕа суруллубут олоҥхолору уура сылдьан истэр кыахтанныбыт. Самый хэдэх Валь Елисей Матвеевич кэнэтиэхпин сөп. Тоҕо этэргин бу олоҥхо аан бастаан олоҥхо тугун төрдүн эрэ уһулбуттар. Ол гынан баран хаачыстыбата олус үчүгэй. Уонна иккиһинэн туран буоланы бу Валь куолаһа чоргуйан олороро киһи истэригэр олус интэриэһинэй. Онтон Саха гимназиятын иккис кылааһын оҕолоро Сергей Васильев суруйбут Мөҥүрүүр бөҕө олоҥхону ааҕан эрэ буолбакка сыанаҕа олорон ис хоһоонун сиһилии билэллэр. Олоҥхо спектакльга кылаас 26 оҕото барыта кытынна. Мин аллараа дойдуттан тимиллиппирдээн диэммин, ону туллуктаан куону куону уорбутум. Күн куо дьоннорго хартыгы биэрэр, үөрүүнү биэрэр. Кэнчээри ыччакка олоҥхону үөрэтэр театр уонна оскуола диэн анал хайысха үс сыллааҕыта ылыллыбыта. Онтон ыла бу үһүс улахан үлэ көрөөччүгэ таҕыста. Улахан саамай махталы тиэрдиэхпин баҕарым бу төрөппүттэргэ. Төрөппүт оҕотун бу бэйэтин норуотун айымньытын кытары билсиһиннэрин баҕарар буоллаҕына, итинник проекттарга бэйэтэ инициатива ылан, онно холобура үлэлиир-хамсыыр. Бүгүҥҥү күҥҥэ өссө биир үөрүүлээх сонун Саха сирин тилийэ көтөр. Ол курдук Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо толору тиэкиһэ английскай тылынан тылбаастанан аан дойду киэҥ уорҕатыгар тарҕанна. Үйэлээх үлэни Олоҥхо институтун үлэһиттэрэ уонна университет омук тылын преподавателлэрэ ситэрдилэр. Бу биһиги олоҥхобут аан дойдуга тарҕаныыта. Биһиги норуоппут, норуоппут баҕарбыт баҕата сөп. Тоҕо диэтэххэ, норуоппут билэр, өйдүүр бу олоҥхо төһө күүстээх айымньытын. Буруолуу сылдьар олоҥхо тылбааһын биир бастакынан уус тыллаах олоҥхоһут дьон тус бэйэлэринэн тутан олус диэн сөхтүлэр. Саха дьоно буоларбыт быһыытынан биһиги олоҥхобут бу аан дойдуга таххыбытынан олоҥхобут инникитин сайдарын уонна кини тарҕанарын туһугар үлэлээн-хамнаан диэммин этиэхпин баҕарабын. Онон олоҥхону үөрэтиигэ тарҕатыыга үлэ былааннаахтык барар. Улуустарга олоҥхо дьиэлэрэ үлэҕэ киирэллэр, олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтэ түстэнэр. Итиннэ улуустар олус көҕүтүһэн туран, бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаспыт курдук олоҥхо ыһыаҕын олус үчүгэйдик тэрийэн ыытар буоллулар. Ити мин аныахпар олоҥхону пропагандалааһыҥҥа биир саамай үчүгэй ньыма дии саныыбын. Олоҥхо күнүгэр аналлаах үөрүүлээх тэрээһин республика үрдүнэн өрө көтөҕүллэн бэлиэтэннэ. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан киэҥ уораҕайга дьоро тэрээһин буолан, дьону-сэргэни төбүрүөннээн түмтэ. Омук тыына, норуот саргыта, күннээх кэскилэ олоҥхоттон тардыылаах диэн мустубут дьон астына бэлиэтээтилэр. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Андрей Сакиритов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут итинник болҕомтоҕо тиһин махтанабыт көрсөххө диэри.